rat aphan kapachiniji alamthe abang lahai helo. Kedamtang aningkan pen ilitum lapusonsi kaprek kaprek a-political atum along nelitum dunlo. Bonsitame pini arni anta nelitum aphan thang akimi akechok akam sitame nelitum along nangklangkle. Lapusi pini pen abangke nelitum ladak Deopani constituency along youth wing atum sitame APHLC along chepa-okdunlo. Lapen nelitum jasemet pet alamthe abangke lalo, rat atum aphan nelitum kepachini kangtung abangke lalo. Non apor abangke nelitum kedojoi nangji apor kalilo. Lasi nelitum ahin pen rat kadokave Karbi Anglong arat aphan kachiningri alamthe abangke lalo. Jasemet pet prapjin pen non MP election aphan abang ilitum kadokave sitame chesonglonang. Kedamtang PGR VGR alongle aphan ilitum kachesong ason thakthaksi non apor sitame ilitum ning isipet pen dolo tangte ilitum Sar J I Kathar aphan ilitum pahailo tangte alangli ilitum aphan kam kimi nangklempipon-vekji. Lapen ilitum youth kadokave atum aphan sitame alangli pensi kam kimi nangklempipon-vekji. Thu alamthe abang lalo, pini ladak Deopani constituency along, jasemet Silonijan circle along kedo ladak Kani Engti arong along pini labangso APHLC mass joining a-program along ongdung amonit atum nangpatidunlo lapen nangchepa-okdunlo. Jasemet ke youth atumsi labangso program aputhak handle ponlo lapen kadokave atum aphan tame, rat atum aphan tame chethanponlo, chepareponlo, je APHLC asong aphan itum phailote, ilitum khei aphan tame mesen pen sar atum nangklempipo pu nelitum chethan chimum pen rat atum an sitame nelitum along vang pen nangchetodunlo. Lapen ongdung amonit la pini ladak bangso a-mass joining along nangchepa-okdunlo. Jasemet nelitum 7 PS pensi nelitum labangso a-program pachiklo. 7 PS kadokave pen pangrum-etlo pu tangte don 500 susi armu pini ladak labangso a-mass joining along chepa-okdunlo. Lapen lapuson thakthaksi non kevangji arni sitame jasemet Khorsing PS pen Bensing PS, latum PS hini sitame lapuson thakthaksi ongdung amonit kachepa-okdunji aphansi non chithik chithang. Ko-an bak doji? Bang 1000 bak amonit doji non alangtum kebi mate mass joining ji ke. Pini abangke bang don 500 ado amonit kali, don 500 si pini abangke APHLC along kachepa-okdun pini abangke. BJP pen saidelo. Lapen oh, kalanglo, kadokave sitame chinilo, BJP pen saidelo, la kadokave atum sitame BJP pensi ilitum APHLC along pini chepa-ok.